ngira n'imistari ngira ngo naribikiye yose ndayiko noyizana ndaho vyogenda ntunangira ni mwe vraiment amezi ari ngo ubona nta musi n'umwe nakwandikira wandi ngaha aye ka microphone cyangwa ku bintu nzi ko bishobora guca ku social media bisa abandi bakobwa benshi bazobiraba nkavuga ati kweri yo ndafise abandi nkunda koko mbeo bakobwa postinga babona bicisha kuri social media ntibababona sije ndabituma icyambere na mbere Aslion ni araza homba uravyumva wewe na ibiherehere byako unakuye unamonesha penye naisha sindagukeneye nagenda STV every story matters. Bonjour, bon après-midi, bonsoir STV fans. Nkuko mubizi ni MC andi Mr Solution, Mr Emotions. Kuri ASTV mbanagarutse reka shimira Imana yo imfasha buri kimwe, impereza inguvu ikamvyura nundi munsi ikamfasha buri kimwe kugira ngo umwete n'inguvu nakazi nijwi bisohoke fresh. Umukobwa yaramaze kutwankira nta mushaka umuhungu. No munsi naje kwanza kuyaga n'umuhungu. Ariko imbere ya byose no munsi nshaka kubahuza. Byose tubibone mbega tumenye bahuye byogenda gute. Ko izo twumvino sizo twumvino ariko ngo birashobora gucamwo nta kidashoboka mukagumye bagumako ngo ushaka inka ajyama nkayo banze ndamuha ikaze Aslion mu kiganiro cacu nubwo bitoroshe so bro vipi hali fresh super report meze neza yeah nakuzanye fise plan yo kuguhuza n'ujya mukobwa Cleria SK bigiye kuba ubona bigiye kuba gute rero kuri wewe sinzi uko biza kugenda ariko uko bizagenda kwese ndabyakirukanye ntashwa naki nirukanywe iminsi yose kwama nafashwe nabi byandambiye antukarire ngomba tubivemo tumenye turondere shwanya ariko imbere ya byose tubanze tumutume ko kwanza kimya bamuzane kuko tugashikari yo dukubi tujya mukobwa n'umumesha ari nayo urabwire vipi ni sawa meze neza ko fresh wewe witwanda Sharif Shanishu Sharif Cleria uramuzi yego ngo mudufashe ugende muduhamagare ariko nuvuga ko twe tumuhamagaye ntuvuga bubonye ati n'umuntu aguhamagaye hagaze hana sivyo uci mutuzanira yego fresh bro sa umukobwa ashitse ubu rero ngomba nindi chance mwereke ko mukunde gabakobwa baragotwa rega man natije byari kubona kameke ibaza amezi arenga 8 nta musi n'umutamaje ati waramutse gute wiriwe gute umerewe gute bagirura gacishije bana waragacishijemo ikaba beef ntakoze from oya subira bikore twese tubona so ndagerageza vraiment ndamwumvishe ngira n'imistari ngira ngo naribikiye yose ndayiko noyizana ndaho vyogenda bakobwa barakunda imitoma apana imitoma yo kumva yumva uri kurayimukubita fresh pum pum 1 2 1 2 unamuvutura igamana ari umusomi nawe bana yapinze aba yapinze nyene usanga ubwa n'igikashi intomaje ubwa yambwiye ntuzogaruka iwacu nta ni metero nimwe waterereye nga nta rasi utanga ntuzogaruke yarabikoze kwiri byo mukobwa n'umumesha ariko none kugira ukuntu mukobwa mukobwa ko mbona ko biri kose si mwiza cyane ni wamukundiye so bibaho momeke bibaho kwiri noje ko urukundo tujura barimo yashitse man karibu boss oya tuvugane turamutse base gahoro umujama wacu wori umuntu wacu ego no muzi nturondera wewe fresh none uramutse neza nyene nkuno ugo muramutse nkutamutse nese namuramuke ni sawa ariko meze fresh nkuko ubibona by the way uraberewe no kumunwa usa n'umuntu afise umuntu ahora asoma tubizi twa ubushize waratubwiye yuko Aslion arakunda abakobwa cyane akuma post dukobwa ngo bidusubiriramo yumva cyangwa waramubeshe duposti nyene dukobwa nyene postinga asniora nivyuki urusha n'ubwiza hatari Aslion ntiwiyumvira yuko ashaka ko ari vya guhora umukobwa
ariko kweri nobandi ngaha aye ka microphone cyangwa ku bintu nzi ko bishobora guca ku social media bisa abandi bakobwa benshi bazo biraba nkavuga ati kweri yo ndafise abandi nkunda ko kuvyemanga gushika igihugu mu gihugu cyose cy'imbere y'abafanzi bose biwanje cyangwa imbere ya buri muntu wese yuko ndamukunda vraiment ari nawe wishyize mu gaciro vraiment uvuga ati umuti plus abandi bakobwa benshi anateseka ntubizi n'ibintu by'amapenzi ngene bibabaza rero yumvire ko rero bicishije ngaha kuri social media ko ariyo namwemerera nkabona umuntu ngo yarahwereye ari mu kujya muri koma mbeho bakobwa postinga babona bicisha kuri social media ntibababona ntawe ushaka gupostinga postingende noneho yavuze je rero ngo yakoze ngo mama ngo social media ngo bambone ibintu byinshi turiko turayaga ibyo birasanzwe shana bajye bora batambana nawe bababona mu ma video batambana ntumbaze ibyo jewe sinzi tubigenze gute basi so abari bazo byakajariwe nabikubwiye na kenshi n'inshuro nyinshi ijaba ari kisyo cyakazi kuba tunkora video peut-être nka postinga nko mu koni video mbere uko isohoka cyangwa ama challenge atandukanye n'ibintu tubisanzwe byakazi nabihuriye na kisyo rukundo none bajya bose no bakundira rimwe na kibazo ndashobora kubiheba nambo ubona ko solution ariko twaba bakuri sinigeze ndima ariko basi no kwemera basi nkana gutwara kure cyane yabo tukabaho basi namba ari kurima tukabeshwa n'ivyo turima tukabaho tugakora umuryango ariko basangiye umutima koko selfram ntunangira ni mu vraiment amezi ari ngo bona nta musi numwe nakwandikira ntirengagije ko kenshi utanyishura ntirengagije ko kenshi utanyitaba ariko tunka vyihanganira ariko nturabona ko ngukunda vraiment n'ibyo bitwaye iki kuba nkunda ibyo nibisanzwe nta nico bikubwiye nta na kimwe mu meshante je nyene birakimbwiye none wewe mufashe rero nibikikubwiye mufashe Cleria vraiment jamana teseka tuzo turagira ibintu nyene tushiremo natwe n'imitima myiza n'ikigo sana teseka ni musaideni ntacyo numva no mufasha n'ukuri nihangana si icyambere kwanza nari mfise appointment namwe nayo nari mfise ni ukunyenerega ziza ziwacu ziwacu ziza ku mikenyuro muga murakazi okereka rero dukenyurane sivyo mwankenyuye anye byaheze no ahubwo je ni munde ingira umviriza no kugenda umviriza basi jambo rimwe basi ndakubwira ijambo rimwe ukeneye ndakubwira ijambo rimwe ijambo rimwe oya reka ndakubwira ijambo rimwe basi fumubesha umutima wanje basi ufumumbesha basi reka rero ndakubwire sivyo rindira rero ngomba ntahe ndagiye guteka ndashonje ndagiye ikindi rero ndagutekereye ugende wicare uruhuke ebana umutima wawe kwanza ntuje no muri koma sindagukunda sindagusha no basi mbere kuvuga basi nkora sinkene ndekura shaka fuma basi ugende basi umviriza basi basi please umviriza basi ndakubwira ijambo ryanyu dedemba twumva siko dedemba muvuge nyakubawa mu byubahiro byanyu mwovuga nkagenda ahejeje reka kunkorako basi je nawubwire akajambo kamwe umbwira iki kwanza wowe kandi wowe ibi byose ni ubitumye je ndabituma wowe ubitumye icyambere na mbere Aslion ni araza homba uravyumva wewe na ibiherehere byako unakuye unamuonesha penye naisha sindagukeneye nagenda STV Fanso ntitubona uko turi bubigenze ariko none urukundo gukujewe sinari ndarumenyereye rubaho ariko no musi uko turayibona Aslion gute basi naho tubuhindura inzira abakobwa naho nyene ni benshi tubisubiye guys tubashimire cyane kubadukurikiranye mwese uko biri kose ja muri commentaire kwa kundi nyene mubande mutanga impanuro kutabe ko umutima waronka ico ushaka kuri uno musore wanyu wacu turizera yuko impanuro zanyu zizodufasha kandi turazitegereje
ku muntu rero amaze gukora ikiganiro aje muri commentaire agire icyo akoze mu kuduterera impanuro canke ico abona cyo kuba kugira ngo bimufashe uno musore ushimire cyane Aslion merci beaucoup STV bye bye ciao ciao STV, every story matters.